bien-aimés en quête de lumière, je vous invite à entrer dans ce sanctuaire de parole. En ce matin naissant, où le silence lutte encore contre le tumulte du jour, un espace sacré s'ouvre pour nous. C'est une invitation à déposer les fardeaux de la veille, à respirer profondément la grâce d'une nouvelle aurore. Cette prière est une porte vers la présence vivifiante de notre Créateur. Elle est un cantique nouveau, inspiré par la puissance éternelle du psaume 98. Nous allons ensemble invoquer la protection divine qui nous entoure comme une forteresse. Nous chercherons la victoire sur les batailles visibles et invisibles qui nous attendent. Et nous ouvrirons nos cœurs au miracle, non comme une lointaine possibilité, mais comme le langage même de Dieu. Laissez le bruit du monde s'estomper. Laissez votre âme s'élever. Entrons avec confiance dans ce dialogue intime avec le Roi des cieux. Ô Éternel, mon rocher et mon libérateur, je m'approche de ton trône de grâce. Je le fais avec un cœur humble, mais rempli d'une sainte audace. Car tu es le Dieu qui écoute, le Père qui entend le murmure de ses enfants. Ce matin, je viens sous l'abri du Très-Haut. Je repose à l'ombre du Tout-Puissant, tiré du psaume 91, verset 1. Je te dis, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, ta fidélité est mon bouclier et ma cuirasse. Je ne craindrai ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour. Car tu es mon berger, je ne manquerai de rien. Tiré du psaume 23, verset 1. Tu me conduis près des eaux paisibles. Tu restaures mon âme. Ta présence est la certitude qui calme mon esprit agité. Je me souviens de ta promesse. Tu as dit que tu me couvrirais de tes plumes. Je trouverai un refuge sous tes ailes. Tiré du psaume 91, verset 4. En ce jour nouveau, je m'enveloppe de cette vérité. Ta droite puissante, celle qui a accompli des prodiges, est mon secours. Je t'invoque, Dieu de Jacob, Dieu de David, Dieu de Daniel. Le même hier, aujourd'hui et éternellement. Montre ta force, déploie ta majesté. Que ta présence soit si tangible que tout doute s'évanouisse. Que ta lumière brille si fort que toute obscurité recule. En ce matin naissant, je désire te chanter un cantique nouveau. Mon âme refuse de fredonner les mélodies tristes d'hier. Les échecs passés ne composeront pas la symphonie de ce jour. Les regrets d'hier ne seront pas les paroles de mon chant. Le psaume nous y invite. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau, car il a fait des prodiges. Tiré du psaume 98, verset 1. Ce cantique nouveau, c'est l'hymne de la foi renouvelée. C'est une déclaration d'espérance face à l'inconnu. C'est le choix délibéré de louer avant même de voir la victoire. Je choisis de chanter la gratitude pour le souffle dans mes poumons. Je chante la bonté qui m'a gardé durant la nuit. Je chante la promesse d'une journée remplie de ta grâce. Que chaque pensée, chaque parole, chaque action soit une note de cette mélodie. Une mélodie qui s'élève au-dessus du vacarme des notifications. Une musique qui apaise le rythme frénétique de mes obligations. Fais de ma vie, aujourd'hui, un psaume vivant à ta gloire. Ta droite, ô Dieu, et ton bras saint t'ont acquis la victoire. Cette même main puissante, je l'invoque pour ma protection. Je ne demande pas une vie sans épreuve. Je demande ta présence invincible au cœur de mes épreuves. Sois mon bouclier contre les assauts de l'ennemi.
Protège mon esprit des pensées de doute et de peur. Garde mon cœur de l'amertume et du ressentiment. Protège mon corps de la maladie et de l'accident. Que ta main soit une barrière infranchissable autour de moi, une forteresse divine au milieu de l'agitation urbaine. Dans mes déplacements, que tes anges m'entourent. Dans mes conversations, que ta sagesse garde mes lèvres. Dans mon travail, que ton intégrité guide mes décisions. Que je marche avec l'assurance de celui qui est gardé. L'assurance de celui qui sait que rien ne peut le toucher sans ta permission. Car je suis caché en toi et ma vie est en sécurité. La victoire que je te demande, Seigneur, n'est pas seulement contre des ennemis de chair et de sang. C'est avant tout la victoire sur les batailles cachées qui se livrent en moi. La victoire sur la procrastination qui vole mon potentiel. La victoire sur l'anxiété qui paralyse mon courage. La victoire sur la colère qui empoisonne mes relations. La victoire sur l'orgueil qui m'empêche de pardonner. Ces forteresses intérieures, seul ton bras puissant peut les renverser. Je te présente ces géants qui me narguent chaque jour. Je viens à eux non pas avec ma propre force, mais au nom de l'Éternel des armées. Fais silence en moi pour que je puisse entendre ta stratégie. Donne-moi le courage de faire le premier pas vers la liberté. Que ce jour soit marqué par une percée significative. Une chaîne qui se brise, une habitude qui cède. Une victoire intérieure qui rayonne à l'extérieur pour ta seule gloire. Tu es le Dieu des prodiges, le maître des miracles. Aujourd'hui, j'ouvre les yeux de ma foi pour voir tes miracles. Je ne les attends pas seulement dans des manifestations spectaculaires. Je les cherche dans les détails subtils de mon quotidien. Un miracle de paix au milieu d'une réunion stressante. Un miracle de provision quand les finances sont serrées. Un miracle de réconciliation dans une relation brisée. Un miracle de force quand mon corps est épuisé. Un miracle de clarté quand mon esprit est confus. Rends-moi sensible à ta main miraculeuse à l'œuvre. Que je ne prenne pas pour acquis tes interventions divines. Que mon cœur soit rempli d'émerveillement devant ta façon d'orchestrer les circonstances. Le psaume déclare que la terre entière a vu ton salut. Que mes yeux, aujourd'hui, voient le salut que tu opères dans ma propre vie. Le psalmiste proclame que tu viens pour juger la terre avec justice. Je te prie d'apporter ta justice divine dans mes affaires. Là où il y a eu de l'injustice, sois mon défenseur. Là où mes droits ont été bafoués, sois mon avocat. Là où des mensonges ont été proférés contre moi, que ta vérité éclate. Je remets entre tes mains les situations qui me semblent sans issue. Les conflits professionnels, les litiges familiaux, les malentendus persistants. Agis avec équité et droiture, ô juge suprême. Mais je te prie aussi de manifester ta justice en moi. Révèle-moi les domaines où j'ai pu agir injustement. Ouvre mes yeux sur les torts que j'ai causés, volontairement ou non. Donne-moi l'humilité de demander pardon et de réparer. Que ma quête de justice pour moi-même commence par la pratique de la justice envers les autres. Ton bras saint n'apporte pas seulement la victoire, il apporte la guérison. Je te présente mon corps, ce temple que tu as façonné. Chaque cellule, chaque organe, chaque système. Je te demande d'envoyer ta parole de guérison. Là où il y a douleur, apporte ton soulagement. Là où il y a maladie, déploie ta puissance restauratrice.
Là où il y a fatigue, insuffle ta force divine. Mais la guérison que j'implore est aussi celle de l'âme. Guéris les blessures invisibles qui me font encore souffrir. Les souvenirs douloureux, les trahisons, les paroles qui ont laissé des cicatrices. Applique ton baume d'amour sur ces plaies intérieures. Restaure la joie que les épreuves ont tenté de voler. Fais de moi un témoignage vivant de ta puissance de guérison. Que ma vie proclame que tu es l'Éternel qui guérit. Seigneur, je t'appelle pour une délivrance profonde. La délivrance des liens qui entravent ma destinée en toi. Délivre-moi des schémas de pensée négatifs qui tournent en boucle. Délivre-moi de la peur de l'échec qui m'empêche d'oser. Délivre-moi de la dépendance à l'approbation des autres. Délivre-moi des addictions qui promettent un plaisir éphémère. Brise les chaînes générationnelles qui pèsent sur ma lignée. Je déclare par la foi que celui que le Fils affranchit est réellement libre. Tiré de l'Évangile selon Jean, chapitre 8, verset 36. Je saisis cette liberté ce matin. Je marche hors de la prison de mes propres limitations. Je respire l'air pur de la liberté en Christ. Que chaque pas que je fais aujourd'hui soit un pas d'homme ou de femme libre. Libéré pour aimer, libéré pour servir, libéré pour devenir qui tu m'as créé pour être. Le psaume 98 est un chant de joie exubérant. Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous habitants de la terre. Faites éclater votre allégresse et chantez. Je te prie, Père, de restaurer ma joie. Non pas le bonheur superficiel qui dépend des circonstances, mais la joie profonde qui prend sa source en toi. La joie de ton salut, qui est mon ancre dans la tempête. La joie de ta présence, qui est mon réconfort dans la solitude. La joie de ton pardon, qui allège le poids de ma culpabilité. Même si les larmes coulent, que cette joie souterraine irrigue mon âme. Qu'elle soit ma force lorsque je me sens faible. Qu'elle soit mon témoignage lorsque le monde est morose. Fais déborder la coupe de ma joie aujourd'hui. Que mon visage reflète la lumière de celui qui se sait aimer. Que mon rire soit une offrande de louange à tes oreilles. Tu as fait des prodiges pour nourrir ton peuple dans le désert. Tu es le même Dieu aujourd'hui. Je viens devant toi avec confiance pour la provision de ce jour. Je te demande ton miracle de provision pour tous mes besoins. Le pain quotidien pour nourrir mon corps. La sagesse pour gérer mes finances avec intelligence. La créativité pour trouver des solutions à mon travail. Les opportunités pour faire fructifier les talents que tu m'as donnés. Je refuse de laisser l'inquiétude du lendemain voler la paix d'aujourd'hui. Tu habilles les lys des champs et nourris les oiseaux du ciel. Combien plus prendras-tu soin de moi, ton enfant? J'ouvre mes mains pour recevoir ce que tu as préparé pour moi. Je choisis la gratitude plutôt que la plainte. Je crois que tes ressources sont illimitées et que ta bonté est inépuisable. Dans un monde où les mots peuvent être des armes, je te demande un bouclier. Un bouclier divin contre les paroles blessantes. Protège mon cœur des critiques injustes et de la calomnie. Garde-moi du venin de la médisance et des commérages. Que les flèches verbales lancées contre moi se brisent sur le bouclier de ta vérité. Donne-moi la grâce de ne pas répliquer avec la même monnaie.
Aide-moi à pardonner à ceux qui me blessent par leurs paroles. Remplis-moi de ton amour pour que je puisse répondre avec douceur. Et de mon côté, Seigneur, garde ma propre langue. Qu'aucune parole mauvaise ne sorte de ma bouche. Que mes mots soient des instruments de guérison, non de destruction. Qu'ils construisent, encouragent et apportent la vie. Fais de ma bouche une source d'eau vive en ce jour. Chaque jour apporte son lot de tentations et de doutes. Je te prie pour la victoire dans ce combat spirituel. Lorsque la tentation se présente, donne-moi la force de fuir. Rends-moi sensible à la voix douce de ton esprit qui m'avertit. Rappelle-moi les conséquences du péché et la beauté de la sainteté. Fortifie ma volonté pour qu'elle s'aligne sur la tienne. Et lorsque le doute s'insinue dans mon esprit, sois mon encre. Chasse les « et si » qui paralysent ma foi. Remplace les mensonges de l'ennemi par les promesses de ta parole. Aide-moi à me souvenir de tes fidélités passées. Chaque victoire remportée par le passé est un gage pour les batailles futures. Je me revêts de toute l'armure de Dieu pour tenir ferme, tiré de l'Épître aux Éphésiens, chapitre 6, verset 11. Je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Le psaume nous appelle à faire retentir les instruments. Chantez avec la harpe et au son des cantiques, avec les trompettes et au son du cor. Ce bruit joyeux contraste avec le chaos de notre monde. Au milieu du bruit incessant des sirènes, des notifications et des exigences, je te demande le miracle de la paix. Une paix qui surpasse toute intelligence. Une paix qui n'est pas l'absence de bruit, mais ta présence au cœur du bruit. Crée en moi une oasis de calme intérieur. Un sanctuaire où je peux me retirer pour me ressourcer en toi. Que le tumulte extérieur ne parvienne pas à troubler la sérénité de mon âme. Que ta paix soit le gardien de mon cœur et de mes pensées. Qu'elle soit l'atmosphère que je répands autour de moi. Dans un monde agité et anxieux, fais de moi un porteur de ta paix divine. L'Éternel a fait connaître son salut. Sa justice, il l'a révélée aux nations. Je te demande cette même révélation pour ma propre vie. Donne-moi la sagesse et la clarté pour les décisions que je dois prendre. Révèle-moi le chemin sur lequel je dois marcher. Ouvre mes yeux spirituels pour que je voie les choses comme toi tu les vois. Dissipe le brouillard de la confusion et de l'incertitude. Que ta parole soit une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Tiré du psaume 119, verset 105. Parle à mon cœur par ton Esprit Saint. Donne-moi le discernement pour distinguer ta voix parmi toutes les autres. Aide-moi à ne pas me précipiter par impatience. Apprends-moi à attendre ta direction parfaite, car ta sagesse est infiniment supérieure à la mienne. Le fondement de toute protection, de toute victoire est ton amour. C'est l'arme ultime, le bouclier impénétrable. Aujourd'hui, je demande à être profondément enraciné dans ton amour. Que je puisse comprendre sa largeur, sa longueur, sa hauteur et sa profondeur. Que la certitude de ton amour pour moi soit le roc sur lequel je bâtis ma journée. Quand je me sens indigne, rappelle-moi que tu m'as aimé le premier. Quand je me sens seul, murmure à mon cœur que rien ne peut me séparer de ton amour. Cet amour n'est pas basé sur mes performances. Il est inconditionnel, éternel et immuable. Que cet amour divin remplisse mon cœur à déborder. Qu'il chasse toute peur, car l'amour parfait bannit la crainte.
tiré de la première épître de Jean, chapitre 4, verset 18. Que cet amour soit la motivation derrière chacune de mes actions. La victoire n'est pas seulement pour mon propre bénéfice. Elle est pour l'accomplissement de ta volonté sur la terre. Donne-moi la force de ne pas être un simple spectateur. Fais de moi un acteur de ton royaume aujourd'hui. Donne-moi la force de servir ceux que tu places sur ma route. La force d'encourager quelqu'un qui est abattu. La force de partager l'espérance qui est en moi. La force de prendre position pour la justice et la vérité. La force d'être tes mains et tes pieds dans mon environnement. Que ma victoire sur le péché me rende plus compatissant envers les autres. Que ma victoire sur l'égoïsme me rende plus généreux. Que ma vie soit un témoignage que te servir n'est pas un fardeau. C'est le plus grand des privilèges et la source d'une joie véritable. Le psaume est une invitation universelle à la louange. Les fleuves battent des mains, les montagnes poussent des cris de joie. Je veux me joindre à ce concert de la création. Je veux proclamer tes merveilles à ceux qui m'entourent, non par des discours forcés, mais par une vie transformée. Que ma sérénité dans l'épreuve parle de ta paix. Que ma générosité dans le besoin parle de ta provision. Que mon pardon face à l'offense parle de ta grâce. Que ma joie inébranlable parle de ton salut. Fais de moi une lettre vivante, lue de tous. Une lettre qui ne parle pas de ma propre perfection, mais une lettre qui raconte la grandeur de ton amour et de ta puissance. Que mes actions aujourd'hui crient plus fort que mes paroles. Voyez ce que l'Éternel a fait. Dans le labyrinthe du monde numérique, je demande ta protection. Protège mon esprit de la surcharge d'informations inutiles. Garde mes yeux des images qui souillent mon âme. Protège mon cœur de la comparaison et de l'envie. Des vies parfaites mises en scène sur les réseaux sociaux. Donne-moi le discernement pour séparer le vrai du faux. Aide-moi à utiliser ces outils avec sagesse et modération. Qu'ils soient des instruments pour connecter et bénir, et non des chaînes qui me rendent esclave de la validation virtuelle. Crée en moi un désir plus grand pour ta présence que pour la présence en ligne. Que le silence de la communion avec toi soit plus doux que le bruit incessant des notifications. La victoire n'est pas toujours un événement ponctuel. C'est souvent le fruit de la persévérance. Je te demande aujourd'hui la force de continuer. La force de ne pas abandonner quand les résultats tardent à venir. La persévérance dans la prière, même quand le ciel semble silencieux. La persévérance dans la foi, même quand les doutes assaillent. La persévérance dans l'amour, même quand il n'est pas retourné. La persévérance dans l'intégrité, même quand personne ne regarde. Je fixe mes yeux sur Jésus qui a enduré la croix. Il est l'auteur et le consommateur de ma foi. En lui, je puise la force de courir la course jusqu'au bout. Que chaque pas, même petit, me rapproche de la victoire finale que tu as promise. Comment ce chant de victoire, cette prière pour le miracle, s'applique-t-elle concrètement à ma journée? Ce cantique nouveau, c'est peut-être simplement choisir un sourire plutôt qu'un soupir en regardant mon agenda. La protection de ta droite puissante, c'est boucler ma ceinture en priant pour ma sécurité. C'est aussi refuser d'entrer dans une conversation de commérage au bureau. La victoire sur mes batailles cachées, c'est choisir de faire cette tâche que je repousse. C'est prendre une grande inspiration au lieu de répondre avec colère à un courriel frustrant. Le miracle quotidien,
c'est de reconnaître ta main dans le bus qui arrive juste à temps. C'est voir un rayon de soleil percer les nuages. C'est recevoir un message d'encouragement au moment où j'en avais le plus besoin. Cette prière n'est pas une formule magique. C'est une feuille de route spirituelle pour naviguer ma journée avec foi, intention et conscience de ta présence constante et agissante. Père Céleste, je rassemble maintenant toutes ces prières devant toi. Je te les confie comme une offrande matinale. Je dépose à tes pieds mes espoirs pour ce jour. Je remets entre tes mains puissantes mes craintes et mes incertitudes. Je crois que tu as entendu chaque mot. Je crois que tu agis déjà en réponse à ma foi. Je te remets ma protection, ma victoire et mes besoins. Je place ma confiance non dans mes propres capacités, mais dans ta fidélité infinie. Je choisis de marcher aujourd'hui non par la vue, mais par la foi. Je m'attends à voir ta bonté se manifester. Je suis prêt à recevoir tes miracles, petits et grands. Merci parce que tu es un Dieu bon, un Père aimant, un Roi victorieux. Je me repose entièrement en toi. Que la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, garde ton cœur et tes pensées. Que la force du Tout-Puissant soit ton soutien à chaque instant. Que la sagesse de l'Esprit Saint te guide dans toutes tes décisions. Que la joie de l'Éternel soit ta force et ton chant tout au long de ce jour. Puisses-tu être un instrument de sa grâce et un reflet de sa lumière. Va dans l'assurance que tu es protégé, aimé et victorieux en lui. Et que ta lumière guide mes pas aujourd'hui. Amen.